pasalamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubud, sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. Ume kami king aslagan da king amanu mu, suyuan ding mangailangan. Dala ning munag, mantabe king dalan, palablaban ing misyun para king Ginu. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubud, sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. Ipagkalaman ban midake at biayan, masabal, hustisya, kapayapan. Ing lugud tamu king sabla yang tanda ning kekatang kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubud, masabal, hustisya, kapayapan. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubud, sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. Tangu kami, Ginu, king misyun mu. Pala at mabiyayang abak pu kekatamu ngan. Ngeni pu pagmasusyan taya ing ka-16 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Talakad ta pu at ikanta taya ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, aduan ta king Ginu ing pakalulu na karing kekatang kasalanan. Yagkas taya ngening miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Kaniting misa, yabe tala king kekatang panalangin ding kapatad tang magpasalamat, ding pamilyang manuknangan king Barangay Santa Cruz, Pambilog. Antimurin, ding pamilya da ri Nixon Punzalan, Jeng Gatchalian, Eden Punzalan, Rodel Punzalan, Janet Cruz, Dindo Peña, Mario Ingal, at antimurin, pakipangadi tala ring special intentions nang Lalaine Kayanan at guidance and protections para king pamilya nang Corazon Perez. Pakipangadi tala naman ding kapatad tamung masakit, lalung-lalu na ri Edbert Parquilas, Christine Joy Kayanan, Maria Punzalan, Rogelio Laksa. Pakipangadi tala naman ding kekatang kaluguran meyangu bie, lubus da na sanang tanggapan ing pengaku nang kaligtasan ning Dios karela. Death anniversary nang Maryland Apostol Calma, antimurin di Antonio Reynaldo Bonifacio, Milagros Ana Marie Christian, Venusto, Mini, Virginia, Baby Angel, Rosemary, Rogelia, Rogelio, Florencia, Ines, Gregorio, Felixardo, Feliciano Senior at Junior, king 40 kamatayan Jose Pet Pabalan, Ruel, Virginia, Jesus, Rosalinda, Oscar, Seng, Brigida, Demetria, first year death anniversary nang Lucia Peña. At ding sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung ing kalam ning bie mu manatiling lalabung karing pusu mi. Mamangu kekami ibat king kamatayan painturu king kasalpantayanan, kapanaligan at lugud. Papanatilian mu keng mabibie kang Kristo Jesus. Parating manaya kambe ning panalangin at tapat king turu na, angga king pangabulalag na kekami ning kekang ligaya. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu't makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Kalulu no ring pastul a paburen dong masira at mikalat ding kawan ning kayang pastulan. Iti ya ing sasabian ning Ginu. Ngeni, parusan da kayu uli ning depat yung dewakan. Tipunan ku la ring mitagan karing taung kanakung pinili, manibat karing bansa nung nu ku la simbulat, at ibalik ku la pasibayu king karelang bansang tibuan. Mikanak lang dakal at dagul ing kabilangan da. Tuldu kung pamuntuk a manibala karela. E na la pasibayung mangatakutan ding taung kanakung pinili, o mangalgal man at ala nang mawaglit. Ing Ginu ya ing magsalita. Ngana ning Ginu, datang mu rin ing aldo nung kapilan mamili kung metung a ari a ibat karing palipi nang David, at maging anti ya keya. Manibala yang mitmung kabiasnan itang aring ita, at king kabilugan a kayarian. Potang ya na ing ari, mipanatag la bili ring memalen ning kabilugan a Juda at mibie-bie la ring memalen ning Israel king kapayapan. Mayaus yang ing Ginu ya ing pangatupad ning kekatamung matulid. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danum, karin na ku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku. Agyang kareng libis a mapanganib, karin ku dumalan. Alang marok kakung pitakutan, uling ika ing kakung katambayan. Ing pamarug mu't tukud, ilang kanakung babie sikanan lub. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru, keyang lalanyan, tula ku e makanyan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pawang ing kapayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku. At king bale ning Ginu, manuknangan ku, king kapilan pa man. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Uli ning pangayagum yu kang Kristo Jesus, ikayung makarayu kanitang milabas a panaun, milapit kayu king Dios, uli na ning kamatayan nang Kristo. I Kristo, ya mismu ing pikakasunduan na katamu. Ikaming Judio at ikayung pagano, pisanmetung na katamu king kapamilatan ning keyang katawan. Leko na ing pamipagkamua a balamu pader a mamilatan kekatamu. Leko ne upaya ing batas da ring Judio, kambe ra ding dakal nang kautusan at tuntunan ban pisanmetungan na la king metung a bayung bansang makayagum keya ding aduang lahi ban miral ing kapayapan. King kapamilatan na ning keyang kamatayan king krus, leko na ing pamipagkamua na ding aduang lahi at binalik na lang pareu king Dios at gewa na lang metung mung katawan. Inya dinatang ya i Kristo at penaral na karing sablang tau ing mayap a balita ning kapayapan. Kekayung pagano a marayu king Dios at karing Judio a malapit keya. Uli nang Kristo, pareu na tamung mekalapit king Ibpa king kapamilatan na ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Migbalik la kang Jesus ding apostol at belita ra keya ing sablang depat da ampon tiru. Tutu lang dakal ding taung daratang at mamako, angga king e ra na akua mang makapangan di Jesus ampon ding keyang apostol. Inya sinabi nang Jesus karela, "Tara, munta tamu king metung a tahimik a lugal, dumayu tamu pa mu karing dakal a ren, ba kayung mipainawang ditak." Meko lang makasake king bangka at minta la king metung a tahimik a lugal. Dapot dakal la ring menakit king karelang paglako at abalu ra nung nu la minta. Inya ibat karing sablang balen, ding tau mirarapal lang mintang maglakad king direksyun a pupuntalan da ri Jesus at ding alagad na, at minuna la pang miras karin kesa karela. Kakuldas nang Jesus, ikit na la ring tutung dakal a tau, at melunus ya karela, uling balamu tupa lang alang pastul. Miyayaliwang bage ing tiru na karela. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pung umilya. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Maglako ku pu saguling mask nung malyari pu. Ban e naman pu masayang ing, bala na kayu pu nanung buri yung akit. Pepakabit ke pu ining rostrum kening arapan ku. Uling kalupa na pu ning sinabi ku dati, at e ta naman pu atanggi, agyang pung makamask tamu, deng pu kanung tau San Luis, matsismis la. E ku pu balu nung tutu. Kasi pu, atin ku pung abalitan. E ku pu balu nung tutu. Pepakabit ke pu ining rostrum a ini, banta nung sakali pung ating mimua kanaku, atin ku pung panyagka king basibas da kanaku. Simple ya mu naman pu itang tsismis a dimdam ku. Den pu kanung tatang keng San Luis, pauli na pu kanu ning kusumisyun da kareng misis da, mabilis la pung malugus a buak. E ku pu balu, Tito Alan, nung tutu ita. Tito Sano, kakalbitan ne pu ing Tita Rita. E ku pu balu nung tutu, tsismis ya mu pu siguru ita. Tsismis mu. Mabilis la kanung makalbu reng tatang San Luis, uling ning kusumisyun da kareng misis da. Pero, balamu akakit ke ku pung maili reng EMDC tamu keta. Uling palibasa, mangasanting la pu buak deng kekatamung EMDC. Palage ku pu, deng ila pung kusumisyun da reng misis da. Deng pung misis da reng kusumisyun da. Among, sorry pu. Pero daramdaman ke pu i Brother Sir, sasabian na, "Ala king buak yan. Atyu king nu makananu meng pamintuan i Commander. Ala king marakal a buak yan. Atyu king pangamasanting a lalaki yan. Ala king makapal a buak yan. Atyu king pamaging responsabling tatang. E baling maputi buak, E baling mengalugus na ku buak, e naman mesayang ing gewa ku para kareng pamilya ku. Mekad yan e masayang, ing buak a melugus, ing buak a meputi. Pero dakal a pinandit king bie tamu, asabi tamung ating mesayang. E wari pu aranasan ta na, misan mu man king bie tamu, ay, mapanang e na ku minta karin. Mesayang mu ing oras ku. Sana migkuaho na ku mu. Mapanang e ku minta karin. Mesayang mu ing oras ku. Sana metudtud na ku mu. Mapanasanang e ku minta karin. Mesayang mu ing oras ku. Mesayang mu ing oras ku. Pero minsan atin mu ring panaun na, ay, kakuyad na sinabi, pero ne ka la man. Ay, kakuyad kaya mung panaun a kayabe ing asawa ku. E baling metung ku mu asawa, malagu, ay, maganaka ya mu sana ing kanakung asawa. E baling ditak, importante, matibe. E baling makuyad a panaun, importante mesulit, e mesayang. E baling e marakal, ing importante pangmalambatan. E baling e marakal, ing importante malaman. Atin pung Latin phrase manibat karing Jesuita, sasabian da, ing amanung non multa sed multum. Ulitan ta ne mu pu. Non multa sed multum. Ulitan taya pu. Non multa sed multum. Ing buri nang sabian king English, not many, but much. Not many. Ing marok a espiritu, manulung masakit. At ngeni pung Domingo, dimdam tamu nung makananu migbalik la ring apostol. Migbalik la king paligid nang Jesus, ban ibalita da nanu ing milyari king karelang misyun. Pero ngana waring Jesus karela, nanung sabi na, dimdam tamu. No karakal deng taung lalapit karela, uling sinikat na la reng apostol, uli da reng malang agyu dang gawan. Pero nyang linapit la reng dakal a tau, nganang Jesus, dumayu kayu. Deng apostol, lumaut ko pang saguli at magpainawa kayu. Ngana waring Jesus sasabi karela, e importanting dakal kayu gewa. E importanting mangaragul a bage ing depatan yu. Ing importante, keng gewa yung pamagmisyun king bie yu, mas melapit kayu king Dios. E baling ditak kayu agawa, ing importante, meging kayung malugud a tau. E importanting dakal ko talento, ing importante, dakal ko asopan a tau. Non multa, sed multum, ngana waring Jesus karela. Pero, isipan ku pu, makananu yang i-translate ini, makananu yang ilikas ini king Kapampangan. Not many, but much. Magkasakit ku pung misip, e marakal, nune, nanu ya pu pwede? E marakal nune, e marakal nune. And so today, I propose two translations. Two translations. Not many, but much. Muna, e marakal, nune maragul. E marakal, nune maragul. Ninu wari pu kekatamu ing e bisa king marakal? Ninu pung e bisang, o kaya pu, balitan king kutang ku. Ninung bisang marakal a pera? Ita pung tutu, ninung bisang marakal a pera? Ita pung tutu, yaku pu, bisa kung marakal a pera. Mayap ing pera. Ninu pung bisang marakal a kayatinan, pibandian? Ninu pung bisang marakal a saken? E naman marok ing mangarap. Ninu pung bisang dakal a followers? Ninu pung bisang dakal a likers? E ko man pu magtas gamat balu ku. Buri tamu ing marakal. We want abundance in life. Ninu pung bisang dakal a asawa? Ay, aliwa pu yaku, aliwa pu. E pu sana pamintuan ni Robin Padilla. Sabi na pu kang Kylie Padilla, "Pagmuslimin mo na lang si Aljur." E no man marok ren, pwera pu king dakal a asawa, siyempre. Mayap la reting bage, mayap ing pera, mayap ing pibandian, mayap ing saken. These things are good. Pero minsan, akakalingwan tamu a dapat deting marakal a bage ngeni, ing pera, pibandian, kasikatan, mangalati la mung bage. Pero maralas, deting malating bage ngareti, uling darakal la, mitatakpan la retang mangaragul a bie, mangaragul a bage king kekatamung bie. Ing pamilya, ing pamiasawa, ing pamikaluguran, ing pamanyaup kareng mangailangan. Deti reng mangaragul a bage king bie tamu, a mitatakpan pauli da reng mangalating bageng darakal king bie tamu. At maralas, o minsan, pauli da reting malating bage ngareti. Malati la mung bage, masisira ing pamilya, masisira ing pamikapatad, masisira ing pamikaluguran. Uling masyadung mitatakpan ing espasyu para kareng importanting bage king bie. E importanting marakal, importante maragul. E importanting marakal a pera, marakal a pibandian, marakal a kasikatan, importante ing maragul a lugud, lalu na kareng pamilya at kareng mangailangan. That's the first translation. Not many, but much. E marakal, nune maragul. E matas, nune malalam. E matas, nune malalam. Nanu pung buri kung sabian? Ninu wari kekatamu ing e bisang matas? Matas a pangarap, matas a posisyun, matas a ambisyun. Siyempre, matas a sweldu, matas a grades. E mu pu sana matas a presyun at matas a kolesterol. Deng matas a bage, maralas mayap la. Ninu naman wari ing e bisang mitas king pamibie-bie? Dapot minsan, nung apansinan yu pu, ing salitang matas, gagamitan taya rin, nung apansinan yu pu, ing salitang matas, gagamitan taya rin kareng medyu e masanting a bage. Matas a lub, matas a puluk, matas a pilubluban. Sabian tamu, matas, mapagmatas ne. Matas ne masyadu kabilyan. Masyadu neng matas, hindi ko na ma-reach. Nanu pung aus tamu kareng taung gagamit ipinagbabawal na gamot? Makananu la, maka-high. Maka-high nga tamu. Bakit? Deting bageng areti, minsan, deng posisyun, deng ambisyun, matas a sweldu, minsan, maka-high la. Maka-addict la. Potang sinobra tamu kareng matas a bage. Pero I want to focus now more on this more important thing. Siguru pamilyar ngan pu ini, lalu na kareng pengari. An equally addicting reality. Nanu ini? Matas a pangarap. Matas a pangarap. Ninu wari naman ing e bisang ating alang matas a pangarap para kareng anak? Ninu wari naman kareng anak keni ring e bisang mangarap matas? Pero minsan, ing pangarap, it is highly addicting. Atin ku pung buring ikuwentu tungkul kareng atlung tanaman. The story of the three trees. E ku pu balu nung dimdam yu ne ing kuwentu ngeni. Anya pung misan kanu, merong tatlung puno sa isang bundok. Mga maliliit, munting puno. At deti pung atlung punung areni, itong tatlung puno ay merong matataas na pangarap bawat isa. Ang unang puno po, sabi niya, "Ang pangarap ko, maging lalagyan ako ng mga pinakaimportanteng, pinakamamahalin na bato sa mundo. I want to be a chest of treasures." Metung a baul da ring kayamanan, ngana. Sabi na naman pu nitang kaduang puno, the second tree, it said, "Ako, ang pangarap ko, maging akong isang malaking barko. Gusto ko gawin akong isang malaking barko. At itang kapat, at katlung puno, sabi na pu, "Ako, simple lang yung pangarap ko. Mag-stay lang ako dito, tataas na ako ng tataas. Hanggang pag nakita ako ng mga tao sa baba ng bundok, titingalain ako at makikita nila ang Diyos. Titingalain ako at makikita nila ang Diyos." Many years passed, rain fell, and the sun shone. Meragul la reting punung areni. Lumaki ang mga puno. At ating dinatang a mamutut tanaman. Tree cutters. E ku pu balu nung illegal loggers la reni. At dinatang la pu, pinutut de itang mumunang puno, anyang meragul ne. Pinutut de itang unang puno. At sabi na nitang mumunang tanaman, "Aha," sabi na, "ako ay magiging isang treasure chest. Magiging na akong isang malaking treasure chest. Lalagyan ng mga pinakaimportanteng, pinakamahal na bato sa mundo." Pinutut de. At anyang atsu ne ketang pagawaan, ing e na asahan, gewa reng pipanganan animal. Anggang atsu ne ketang kulungan da reng babi, kulungan da reng baka, at inyang are, pipanganan da neng animal. E naman lubus isipan ing pangarap na miras king makanita. At itang kaduang puno, many years passed, rain fell and the sun shone. At atin na naman dinatang mamutut tanaman. At sabi na nitang kaduang puno, sabi niya, "Aha, hindi ako magiging katulad nung unang puno. Ako, sigurado ngayong pagkakataong ito, magiging malaki akong barko." At inyang dala da ne king pagawaan, ing e na lubus isipan, memulat ne mu, metung yang malating bangka. Gewa reng metung a malating bangka. And many years passed, the rain fell, and the sun shone. Itang katlung puno, yung katlung puno, tumaas na nang tumaas, tumanda, at napakataas. Ngunit, dumating ulit yung mga nagpuputol ng halaman. At pinutol nila, sabi niya, "Aha, ngayong pagkakataong ito, sigurado, gagawin akong isang mataas na poste. At pag ginamit ako, titingalain ako at makikita nila ang Diyos." Pero ing e na asahan, pemutut de iting puno. At likwan de king bodega. Anyang biglang mesala, ing apansinan na nitang tanaman a meputut na. Ot dakal gugulisak king paligid na. Mimua la reting tau, pamasibasan de itang taung mamusan kaya. Balu yu pu nanung milyari karening atlung puno? Itang mumuna, meging yang pipanganan da reng animal. Ing pangarap na, maging yang pilamnan da reng pekaimportanteng bage king yatu. At e na lubus isipan, itang matas nang pangarap, miyalilan yang, meging yang sabsaban nung nukarin ya mibait i Jesus. Nung nukarin ya mibait ing pekaimportanteng kayamanan king bie tamu. At itang kadua, pangarap na maging maragul a bangka, maragul a barku a milululan kareng hari, kareng pekamatas a tau king yatu. Pero ing e na asahan, meging yang malating bangka. At itang malating bangka nga ita, yapin itang bangkang seke nang Jesus. Nung kapilan na tinabi ing masikan a bagyu, at karin na pepakit ing kayang upaya at ing hari na ning banua ampong yatu. At itang katlung tanaman, ing pangarap nang tangalan de at akit de ing Dios, meputut ya. At ngeni, ya ning krus, balang lawen de ing Dios, balang lawen taya ing lugud ning Dios yang akakit tamu. Pangarap a matas. E naman marok ing mangarap matas. Pero sana, karen pung pengari, kareng anak. Kabang mitatas ing pangarap, lalalam la mu rin deng pangarap. Kabang mitatas tamu king bie, lalalam tamu yamut. Ban kanita, kabang mitatas tamu posisyun, mabibiasa tamung duruku ban sumaup karetang mababang tau. Yan siguru ing malalam a pangarap. E matas, nune malalam. At ngeni pung puntung ini anting pamupus. Aganaka ku pu, siguru magadwa na pung Domingo ing milabas, ating balitang memigla kekatamu kening balen San Luis. Ing pangamate da ring aduang kabalen tamu. Mumuna, she was a 10-year-old girl at the dawn of her life. King kasibulan na ning bie na, king e asahan a sakit, likwan na katamu. Likwan no ring pengari nang OFW, ding kapatad na. E man miyuli, e da man asahan, mewala ya iting anak. At ita pung 40-year-old OFW king UAE, e da man asahan, ima de ring lima, at atin yang asawa, king pamag-obra nang megit pa banua, ala yang sweldo. Ing e asahan a paralan, mewala ya keting yatu, king pamagmaltratu ring kayang amo. E ta man asahan, pero mababating la reting bie. E man lubus asahan, siguru mekad ngening pandemya, dakal ta na pu kaluguran, kakilala a mewala. At palage ku, agyang pung milabas ing pandemya, tandanan ta la retang taung misan king bie tamu, linabas la, e man king makabang panahun, pero tiruanan da katamung lugud, e king marakal a bage, e king mangatas a posisyun, liguran da katamu king maragul at malalam a lugud. Pero ngeni pung panaun a ini ing mas importante, reng kayabe tamung mabie pa. Kabang mabibie tamu, atin pang sikanan, nung abe yu pu keni, malyari yu pung lawan deng kaluguran yu king bie, asawa yu la, girlfriend yu la, boyfriend yu la, kaluguran yu la, o nung e yu pu buring lawan, ganakan yu na la mu pu nung pikakasaman yu itsura, balu ku pu kaluguran yu la. At sana ngeni pung puntung a ini, mangaku tamu karela. Marine yu man pung lawan, ganakan yu la. At sabian tamu pu, taimtim, mangaku kung luguran da ka. E king marakal a bage at material a bage. E king mangatas a posisyun at kabilian. Nune luguran da kang ating maragul at malalam a lugud. At palage ku pu, potang akilala tamu at abalu iting marap tamu king Dios, sabian tamu, mission accomplished. Mesulit ngan pu ing panaun a binye yu kanaku. E mesayang, makuyad o makabang panahun. Non multa, sed multum. Not many, but much. E marakal, nune maragul. E matas, nune malalam. At marap tamu king Dios, aldo-aldo na ning bie tamu, king panalangin tamu. Kalupa na ning salmu tamu ngening aldo, sabian tamu kaya, "Ang Panginoon ang aking pastol, at siya ay laging sapat." Palakpakan taya pu ing Dios. Panalangin ning balen. Ing Dios atin yang malunusan a pusu, inya manalangin ta keyang mitmung kapanaligan at ngatamung sumabi, pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang iglesia. Tipunan meng pasibayu ing migsilbi tamung kawan at pagkaluban meng tapat a pastul. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring pamuntuk ding bansa. E mu paintulutan king ing katawan o kasakiman upaya yang mantabe karela. Nune ipayakwa mu karela ing pamikasakitan at pamibusnyanan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring alang akarapat at maina, maging malapit kekang lugud at saup karing masakit at atin nang ketawan king mebalu at ding mebalu at ding ulila, ding ala nang pag-asa at atyu king bingit ning kamatayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring sablang pakamalan ming meyangu na bie king kasalpantayanan at kapanayan keka. Bustan mung makirake la king kaganapan ning bie mu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami, ikeng anggang makatipun keti at magmasusi kaniting banal a pamangan kayabe mu. Ipayabut ming makapakirake kami king kekang lunus karing anggang mangailangan kaniti. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Metung kang Dios a malingap king pamangailangan at tula ning tau, bustan mung ing Espiritu mu dinan na keng pusung malunusan, kalupa ning pusu nang Jesus a Anak mu, a mabibie kayabe mu, mangga man king alang angga. Amen. Talakad ta pu. kekatamung daun deting tinape at alak, matampang tanggapan no ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, ing ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang ikasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, kapamilatan da reting ain a darala mi arapan mu, ban parangalan da ka, idala mu ke sanang ilapit king kaligtasan. Tanggapan me ing ganap a sakripisyung binye mu kekami, papagbanalan me antimo nung makananung misan pepagbanalan me ing sakripisyu nang Abel. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin pa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, atyu keka ing kekaming bie, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king metung yatu, binye ne ning kekang Anak, ing Espiritu Santo, bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua neng kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, binye neng kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, pangadyan taya itang panalangin a tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni i Jesus, ing pangarapan tamung akayabe kaybat ning bie keti king yatu. Inya mapalad tamu ngening lalapit keya ban tanggapan iting pamanganababie na kekatamu. Ginu, Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakimasan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Kawani ku keka. Amen. Panalangin ning Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alinan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mayampat na ing pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapuning pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu kareting bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at gawan da iti king e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan da at masabal. Pagkalaman mu lang alang anggang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili da king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen meyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang meyangu na bie, ipanalangin mi la retang meyawa na, kumayap la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawil ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, esposa nang Maria. San Rafael Arkanghel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. San Luis Gonzaga. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, dinan da ke sanang bayung parasan deting misteryu, at iyatad king metung a bayung bie keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakipangadi ye pu ining kekatang mig-homily, ne? Pila na mu pung bulan, miordinan ya kanyang deacon. So, after that, mga 6 months mu kanita maging pari ne. So, ita pu ing kekaming kay sistema seminaryo. Sana, pakipangadi ye, ne? Maging lubus na na sanang atagulaling ing sarili na, anting talasuyu ning Ginu kapamilatan ning pangapari. Pakipangadi ye sanang lalu king kayang bie anting pari. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Saupan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubud. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. King aslagan da king amanu mu, suyuan ding mangailangan. Ala ning munag, mantabe king dalan, palablaban ing misyun para king Ginu. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubud. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. Ipagkalaman ban midake at biayan, masabal, hustisya, kapayapan. Ing lugud tamu king sabla yang tanda ning kekatang kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubud, masabal, hustisya, kapayapan. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubud. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian. Tangu kami, Ginu, king misyun mu. Tangu kami, Ginu,